Hai Mas Bro dan Mbak Bro. Hari ini kita akan berbagi bagaimana cara bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. Kita akan belajar mengenai SEO mulai dari nol. Bahkan teman-teman yang tidak tahu apapun itu SEO, nanti kita akan pelajari bareng-bareng. Nah, gampangannya adalah SEO itu kurang lebih simulasinya begini. Jadi orang mencari kata kunci, contoh misalnya di sini kehebatan Soekarno di mata dunia ada salah satu konten kegitaan itu yang masuk di halaman satu mesin pencari pada posisi kelima. Kurang lebih begitulah ya SEO. Bagaimana caranya kita bisa memasukkan konten kita bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. SEO adalah Search Engine Optimization begitu. Kenapa SEO ini penting? Nah, karena sekarang banyak blogger, bahkan perusahaan-perusahaan ingin memaksimalkan mesin pencari gitu. Jadi kalau orang semua kan sekarang udah canggih, orang mau cari apapun tinggal ketik ke Google dan semua informasi ditemukan. Akhirnya semakin tinggilah tingkat persaingan di mesin pencari. Semua orang pengen masuk ke halaman satu mesin pencari. Itu kenapa ini penting. Jadi ketika sudah masuk ke halaman satu mesin pencari, maka sebuah website itu akan gampang ditemukan. Setiap orang akan gampang menjual produknya, jasanya ke dunia maya. Jadi itu alasan kenapa SEO itu sangat penting. Nah, tapi faktanya adalah banyak orang pengen masuk ke halaman satu mesin pencari yang tadi, tapi mereka tidak tahu sebenarnya apa sih unsur-unsur atau apa-apa aja yang harus kita pelajari, yang harus kita lakukan supaya kita kontennya itu mudah ditemukan di halaman satu mesin pencari, bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. Hal yang pertama yang harus kita tahu adalah konten. Konten itu adalah informasi itu sendiri yang dicari sama si ya orang-orang yang mencari informasi di mesin pencari begitu. Konten, konten itu bisa apa aja. Bisa dia bentuk tulisan, caption, gambar ataupun video. Sebenarnya ada satu fakta yang nggak banyak orang tahu. Kita bisa melupakan apapun itu semua unsur-unsur SEO, asal kita bisa membuat konten setiap hari, sebenarnya kita akan mudah ditemukan sama pencari informasi. Tetapi banyak orang pengen masuk ke mesin pencari, tapi mereka tidak rutin membuat konten. Akhirnya pengen memaksimalkan SEO. Akhirnya timpang, tidak seimbang. Alangkah baiknya kalau Anda, siapapun Anda, blogger, vlogger, perusahaan-perusahaan siapapun, kalau Anda butuh masuk ke halaman satu mesin pencari, ketika Anda berkonsultasi dengan jasa SEO atau content creator, minta mereka untuk rutin membuat konten. Kalau Anda tidak bisa membuat konten sendiri, ya bersama dengan mereka, jasa SEO dan juga content creator yang tadi. Selanjutnya unsur keduanya yang paling penting adalah backlink atau link balik. Gampangannya backlink atau link balik itu adalah bagaimana kita bisa membuat uh, apa namanya uh, link dari website kita atau konten kita bisa masuk di website lain. Salah satu cara untuk membangun backlink yang bagus adalah kita share di media sosial. Jadi kenapa backlink ini penting? Sederhananya begini, semakin banyak backlink kita ada di website lain, maka kita akan semakin mudah ditemukan sama pencari informasi. Bahkan algoritmanya Google akan lebih mudah untuk merekomendasikan website kita, kita akan lebih dipilih untuk masuk ke halaman satu mesin pencari yang tadi. Ada istilah begini, content is a king, but share is a queen. Jadi sederhananya, sebanyak apapun sebenarnya konten yang kita buat setiap hari, tapi kalau gak ada orang yang tahu kan percuma saja. Nah, itu kenapa kita perlu membuat backlink, itu kenapa kita perlu share konten kita di website-website lain. Begitu. Itu unsur kedua yang harus kita tahu. Selanjutnya, yang ketiga, kita perlu mengoptimalisasi struktur dari website kita itu sendiri. Contohnya di sini kita perlu mengoptimalisasi struktur dari sebuah konten. Contoh tulisan yang tadi, 27 hal tentang SEO itu, ada judulnya, itu salah satu struktur yang penting. Dalam judul ini harus ada kata kuncinya. Kata kunci itu apa? Nanti akan kita jelaskan lebih detail. Terus ada subjudul, terus ada lagi tag, dan paling bawah ada meta description dan juga key phrase. Kurang lebih itu unsur-unsur yang harus kita penuhi supaya bisa memenuhi unsur-unsur SEO. Jadi kenapa di sini warnanya hijau? Karena dia sudah memenuhi unsur-unsur dari SEO yang dibutuhkan. Begitu. Selanjutnya,
Yang harus kita pelajari adalah yang harus kita tahu mengenai peta situs. Peta situs ini kurang lebih begini. Yang namanya peta memberikan arahan supaya mudah ditemukan. Nah, peta situs ini adalah peta dari situs kita sendiri supaya mudah ditemukan sama mesin pencarian yang tadi kan. Kan sekarang setiap hari banyak ya ribuan, jutaan, triliunan banyak data yang masuk setiap hari ke internet. Jadi peta situs ini mempermudah si mesin pencarian untuk menemukan supaya dia nggak tersesat mencari konten kita. Begitu. Itu kenapa peta situs itu penting untuk kita pelajari. Seperti tadi kita bilang, kita akan bahas 27 halnya dulu secara singkat. Nanti setiap hari kita akan pelajari masing-masing unsur-unsur tadi untuk kita pelajari lebih dalam. Unsur selanjutnya adalah kecepatan website. Jadi semakin cepat website kita di loading di internet, maka orang akan lebih lama betah bermain-main di website kita, di akunnya kita begitu. Ya, pernah ngalamin kan, loadingnya lama, kita lagi cari sesuatu, loadingnya ya udah langsung skip, cancel, kita langsung cari website lain. Jadi jangan sampai website kalian itu loadingnya lama, akhirnya orang akan lebih mencari informasi di website lain. Itu salah satu unsur yang mengenai kecepatan website begitu. Selanjutnya adalah responsifnya website. Intinya adalah responsif itu maksudnya gampang dibuka di desktop itu masuk di komputer seperti ini. Selanjutnya gampang ditemukan di mobile. Jadi sekarang faktanya kurang lebih 90% pencari informasi itu mencari informasi menggunakan mobile. Jadi pastikan website Anda itu bisa diakses dari HP. Begitu gampangannya. Selanjutnya kita perlu membangun yang nomor 7 ini. Kita perlu membangun kepercayaan dari si pencari informasi dengan cara kita membangun HTTPS. HTTPS itu gampangnya begini, ada logo gembok seperti ini yang menunjukkan bahwa website kita itu valid. Ini akan lebih memberikan kepercayaan lagi kepada mesin pencari bahwa website kita itu direkomendasikan untuk pembaca karena kita secara serius menjaga keamanan dari website itu kita sendiri. Itu kenapa HTTPS ini menjadi penting. Selanjutnya adalah analitik. Analitik ini salah satu fasilitas tracking yang diberikan oleh Google kepada content creator. Dengan analitik ini informasi buat yang baru tahu SEO ya. Jadi dengan analitik ini tadi, secepat apapun website kita sudah membagikan konten kita banyak ke website-website lain. Nanti di analitik ini si yang punya website akan tahu sebenarnya yang masuk ke websitenya itu siapa aja, umurnya berapa, asalnya dari mana, mereka sukanya mencari informasi seperti apa. Nah, ini kenapa fasilitas tracking ini penting, analitik ini penting. Jadi misalnya kita sering membuat konten, contoh kekitaan, misalnya kita sering membuat konten mengenai SEO. Ternyata setelah kita sering membuat konten mengenai SEO, orang lebih banyak mencari tentang Soekarno yang tadi, tentang hal-hal yang Indonesia. Ya harusnya berarti kita coba membuat lebih banyak konten-konten mengenai Soekarno tadi, supaya setiap orang pencari informasi mengenai Soekarno agar masuk ke websitenya kekitaan. Begitu. Jadi itu kenapa ini penting. Selanjutnya yang nomor 9, domain. Domain itu adalah ini, nama dari website kita. Jadi contoh kalau kekitaan, salah satu kesulitan kita di kekitaan adalah orang lebih familiar dengan kata kekinian daripada kekitaan itu sendiri. Akhirnya orang kalau kita kasih konten mengenai kekitaan, orang lebih sering mencari kekinian karena hampir-hampir mirip kalimatnya. Jadi akhirnya kita ini saran kita sama teman-teman, sejak tahun 2009 kita melayani banyak klien. Akhirnya kita mendapatkan satu kesimpulan bahwa alangkah lebih baik kita membuat domain itu sesuai dengan jasa yang kita berikan. Anggaplah misalnya teman-teman itu menjual pakaian misalnya, berarti jual pakaian. Kalau teman-teman itu misalnya contohnya restoran abnormal misalnya, buat restoran abnormal.com misalnya begitu. Kurang lebih begitu ininya. Yang harus kita tahu mengenai domain itu sendiri. Jadi kalau teman-teman sudah punya domain, alangkah baiknya teman-teman selanjutnya unsur nomor 10 harus punya media sosial. Jadi buat akun kalian di media sosial, dan jangan lupa kasih link di profil kalian supaya ketika mereka mengklik profil itu, mereka akan masuk
ke ke websitenya kita. Contohnya seperti di sini kita memberikan bitlink seperti ini, orang akan masuk ke salah satu konten yang kita buat. Selanjutnya, nah seperti ini dia, orang akan masuk ke konten yang akan kita buat. Selanjutnya adalah yang nomor 11, namanya anchor text. Anchor text itu contohnya seperti ini. Di sini kita membuat suatu tulisan yang berhubungan juga dengan SEO tadi. Ada 27 cara atau tahap untuk membuat sebuah tulisan supaya dia 99% pasti akan masuk ke halaman satu mesin pencari. Nah, kalau cuma sekedar sini sebenarnya kan judul sudah menarik. Nah, tapi bagaimana supaya orang bisa lebih mudah lagi mencari informasi kita? Nah, butuh yang namanya anchor text. Anchor text itu kurang lebih seperti ini. Jadi di dalam teks itu sendiri ada di dalam tulisan itu sendiri ada teks yang kita pakai untuk merekomendasikan tulisan lain. Jadi kalau di dunia blogger kita punya kebiasaan untuk saling, kalau istilah sekarang di Instagram itu follow for follow, likes for like. Kalau kita di dunia blogger, di agensi kita saling merekomendasikan sesama content creator lain atau agensi yang lain. Nah seperti ini kita merekomendasikan Darmawan. Darmawan ini adalah salah satu kiblat yang kita pakai untuk membuat suatu tulisan. Buktinya di sini contoh dia membuat suatu tulisan bagaimana masuk ke halaman satu Google. Gitu. Dia tulisannya sudah di share kurang lebih 1,7 share di websitenya dia. Itu unsur yang ke-11. Selanjutnya adalah tag judul. Tag judul ini singkatnya adalah judul seperti ini. Tag judul ini maksudnya adalah bagaimana kita bisa memasukkan kata kunci di dalam judul itu sendiri. Nanti ketika kata kunci itu sudah masuk ke sini, tag judul ini akan masuk menjadi URL seperti ini. Kalau kita lihat di back office-nya, di strukturnya, judul yang tadi itu akan masuk menjadi backlink seperti ini. Jadi ini yang sebenarnya mempermudah orang untuk menemukan konten kita. Dan alangkah baiknya tag judul ini, Anda juga bisa masukkan kalau Anda pakai WordPress ya, masuk ke teks seperti ini. Jadi dengan 3 unsur-unsur itu tadi, ketika orang mengetik kata kunci di mesin pencari di sini, maka 3 unsur yang tadi akan semakin mempermudah kita ditemukan di mesin pencari. Selanjutnya adalah ini unsur teknis ya, meta deskripsi. Meta deskripsi itu adalah kurang lebih kalau di back office bentuknya seperti ini. Bagaimana kita memasukkan judul dari konten kita tadi. Kita bisa memasukkan judul dari konten kita tadi ke dalam meta deskripsi. Nah, di dalam meta deskripsi ini kita memasukkan kata kunci apa yang kira-kira berhubungan sama kontennya kita yang akan dicari sama orang lain. Begitu. Nah, kalau tampilannya di halaman satu mesin pencari, pendapat meta deskripsi itu ada kurang lebih seperti ini. Jadi ketika kita mengetik kehebatan Soekarno di mata dunia, ketika kata kuncinya tadi benar-benar match, benar-benar pas, maka kita akan direkomendasikan. Kurang lebih seperti ini. Nah, itu kenapa meta deskripsi itu penting. Selanjutnya, kita masih di halaman ini. SERP. SERP itu adalah Search Engine Result Page. Jadi, intinya adalah bagaimana Google menyediakan konten-konten yang kira-kira berhubungan sama kata kunci yang kita buat, ya, yang kita cari. Jadi contoh di sini SERP-nya kita masuk di halaman di posisi kelima. Itu yang harus kita pelajari mengenai SERP. Membangun SERP ini butuh waktu yang lama sih. Tapi kalau misalnya anggaplah kita ini membuat banyak konten mengenai Soekarno, maka nanti secara SERP cuma halaman kita doang nih yang masuk di halaman satu mesin pencari ini. Nah, tapi itu butuh waktu. Nah, salah satu yang membantu itu adalah seperti yang kita bilang, balik ke yang nomor 1. Ketika kita rajin membuat konten mengenai Soekarno setiap hari, maka pelan-pelan konten kita itu akan masuk ke halaman satu mesin pencari yang tadi. Begitu. Selanjutnya adalah indeks. Indeks ini adalah bagaimana cara dari si mesin pencari itu
Hai Mas Bro dan Mbak Bro. Kali ini kita akan berbagi mengenai SEO. Bagaimana kita tahu SEO mulai dari nol. Bahkan teman-teman yang tidak pernah tahu SEO sama sekali, nanti kekitaan akan berbagi sebenarnya apa-apa aja sih sebenarnya unsur-unsur yang memenuhi SEO. Nah, tapi sebelumnya teman-teman harus tahu dulu kenapa SEO itu penting. Jadi, saat ini kan zaman udah canggih ya. Kalau kita mau mencari apapun, kita tinggal masuk saja ke halaman satu mesin ke mesin pencari. Tinggal kita ketik kata kuncinya. Contoh di sini kita ingin mencari apa sih kebebasan Soekarno di mata dunia gitu. Akhirnya di sini salah satu kata kunci yang muncul, konten yang muncul itu salah satu konten dari ketikan.com. Nah, kurang lebih begitu simulasi dari SEO. Nah, SEO itu apa? SEO sebenarnya adalah Search Engine Optimization. Bagaimana kita memaksimalkan mesin pencari supaya konten kita bisa ditemukan. Nah, saat ini banyak sekali blogger, vlogger, bahkan perusahaan-perusahaan yang ingin masuk ke halaman satu mesin pencari. Mereka ingin melakukan itu supaya mereka bisa mudah ditemukan, mereka untuk meningkatkan penjualan mereka. Akhirnya tingkat persaingan di mesin pencari itu semakin tinggi. Akhirnya orang-orang seperti kami, agensi, akhirnya punya kesempatan untuk memberikan jasa untuk membantu orang untuk masuk ke halaman satu mesin pencari. Jadi selanjutnya, kalau kita ingin masuk ke halaman satu mesin pencari, bagaimana sebenarnya caranya? Jadi faktanya, eh, banyak orang pengen masuk ke halaman satu mesin pencari, tapi mereka tidak tahu sebenarnya unsur-unsur apa aja atau apa-apa saja yang harus dilakukan supaya sebuah konten, sebuah website itu bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. Nah, kita akan pelajari 27 hal itu, kita akan pelajari satu persatu secara singkat. Nanti di hari-hari selanjutnya kita akan bahas satu persatu lebih rinci lagi apa-apa saja sebenarnya. Yang pertama, eh, yang harus teman-teman tahu apa-apa saja yang harus pelajari adalah konten. Jadi konten itu adalah informasi yang dicari sama orang-orang gitu. Bagaimana orang masuk ke mesin pencari, mereka ingin menemukan informasi yang mereka butuhkan. Nah, itulah konten yang harus kita buat. Nah, kenapa itu SEO penting? Jadi dengan SEO ini kita bisa memprediksi atau bisa mengarahkan orang supaya masuk ke informasi yang mereka butuhkan, ke website yang kita atau konten yang kita buat begitu. Jadi ada satu fakta begini, ketika sebenarnya kita rajin membuat konten setiap hari, maka ketika update orang akan lebih mudah menemukan kontennya kita. Salah satu contohnya adalah detik.com. Kenapa orang akhirnya masuk ke detik.com? Karena mereka sudah membranding diri mereka bahwa mereka update dengan konten-konten mereka. Akhirnya banyak orang mencari detik.com. Begitu kurang lebih simulasinya. Selanjutnya unsur dari SEO itu adalah backlink atau link balik. Backlink itu gampangannya adalah website kita, URL dari konten kita itu, link dari website kita masuk di website lain. Contoh di sini adalah konten kita yang tadi, mengenai Soekarno, backlink kita sudah ada di Facebook. Cara paling gampang untuk membuat backlink adalah kita bisa men-share konten kita di media sosial. Ada istilah begini, content is the king, but share is a queen. Jadi meskipun tadi kita bilang sebenarnya begitu kita membuat konten setiap hari orang kan mudah menemukan kita, tapi catatannya adalah sebanyak apapun konten yang kita buat, kalau misalnya konten kita itu tidak bisa ditemukan orang lain kan percuma. Nah, itu kenapa share ini penting. Dan teman-teman yang harus tahu adalah sebenarnya kita rajin buat konten dan kita rajin share setiap hari, kita kurang lebih sudah bisa mengejar SEO itu sendiri, memaksimalkan mesin pencari. Tetapi ada unsur-unsur lain yang perlu kita penuhi untuk semakin memaksimalkan potensi dari dua unsur yang tadi. Yang ketiga adalah optimalisasi struktur situs atau website. Contoh dari kita ambil contoh satu tulisan di ketikan.com mengenai tulisan yang tadi 27 hal tentang SEO yang harus kita pelajari. Kita harus membuat unsur-unsur judul, URL, ada sebab, ada tag, selanjutnya ada namanya meta description, nanti kita akan bahas juga ini. Selanjutnya kata kunci. Dengan kita memenuhi unsur-unsur yang tadi, contoh di sini ini sudah berwarna hijau. Kenapa di berwarna hijau? Karena konten ini, tulisan ini sudah memenuhi unsur-unsur SEO yang tadi. Begitu. Selanjutnya,
adalah peta situs. Peta situs ini sama seperti namanya. Peta situs adalah bagaimana kita mempermudah si mesin pencari untuk menemukan websitenya kita gitu. Tiap hari kan ada banyak jutaan bahkan miliaran triliunan data yang masuk ke internet setiap hari. Nah, biar si mesin pencari nggak tersesat untuk mencari sebuah konten, kita perlu membuat sitemap seperti ini, peta situs, supaya si mesin pencari gampang masuk ke website kita. Nah, buat teman-teman yang memakai CMS WordPress, teman-teman boleh memakai plugin Jetpack untuk membuat peta situs dari website kita. Cara buatnya gampang, nanti akan kita bahas di video selanjutnya. Dan yang unsur yang keenam adalah kecepatan website. Contohnya di sini kagitan.com itu kecepatannya antara 1 sampai 100, 80%, 82%. Jadi kenapa peta situs lagi kan? Jadi kenapa kecepatan website ini penting? Teman-teman pernah kan mencari sebuah konten, terus ternyata loading websitenya lama, lemot. Akhirnya teman-teman, daripada cari sini, mending cari website lain. Nah, gampangnya begitu. Jadi kalau kita mau menguasai SEO, website kita harus cepat loadingnya. Jadi supaya orang betah berlama-lama di website kita. Gitu. Apalagi kalau kita rajin update setiap hari, maka konten-konten yang mereka cari dan loading website kita yang sudah cepat, mereka kan betah berlama-lama di website kita. Itu kenapa kecepatan ini penting. Selanjutnya adalah responsif, yang unsur ke-6, responsifnya website kita. Responsif itu maksudnya gini, bagaimana website kita bisa mudah ditemukan di desktop seperti ini dan juga di mobile. Karena faktanya 90% pencari informasi sekarang di dunia itu mencari informasi memakai mobile, pakai handphone. Karena itu website kita harus responsif supaya mudah ditemukan di mobile. Itu kenapa unsur ke-6 ini responsibilitasnya website kita itu penting. Selanjutnya adalah kita perlu membangun kepercayaan. Unsur nomor 7 untuk SEO itu adalah kita perlu membangun kepercayaan dengan HTTPS. Kalau kalian melihat website yang ada logo gemboknya seperti ini dan dia warna hijau, itu menandakan bahwa sertifikatnya website itu valid. Dengan seperti ini, itu akan memberikan kepercayaan sama si pembaca bahwa kalau mereka mencari informasi di sini aman begitu. Itu juga akan memberikan rekomendasi lebih sama mesin pencari untuk lebih merekomendasikan website kita supaya masuk di halaman 1 mesin pencari. Kalau dibuat perbandingan misalnya, website kita misalnya berbanding dengan sebuah website yang dia belum dikasih HTTPS seperti ini, maka kita akan lebih diunggulkan. Nah, itu kenapa HTTPS ini penting. Selanjutnya, unsur yang harus kita tahu mengenai SEO adalah fasilitas tracking analytics gitu. Analytics ini kenapa penting? Simulasinya begini. Kalau orang masuk ke website atau membaca sebuah website, sebenarnya teman-teman yang tidak tahu adalah orang-orang yang masuk ke sebuah website itu ada data yang terkumpul sama si pemilik website. Jadi si pemilik website itu bisa tahu orang-orang yang masuk ke websitenya itu siapa saja begitu, dan dia bisa tahu umurnya, dan dia bisa tahu mereka-mereka yang masuk ke situ mereka mencari informasi apa saja begitu. Nah, itu enaknya ketika kita memakai analytics ini. Kita kalau memakai analytics ini, kita akan tahu sebenarnya orang-orang yang masuk ke website kita itu mereka sebenarnya butuh informasi-informasi seperti apa aja sih. Mereka sebenarnya masuk ke website kita itu butuhnya terbitnya kita bisa sesuaikan pas kapan saja gitu. Jadi banyak hal yang insight yang bisa kita dapat ketika kita memakai analitik ini. Selanjutnya yang nomor 9 adalah domain atau alamat website. Jadi kenapa domain ini penting seperti alexia.com? Jadi banyak orang untuk mudah ditemukan di mesin pencari secara SEO, kita bisa membuat nama website kita, nama domainnya kita sesuai dengan produk yang kita lakukan, yang kita jual gitu.
Contohnya misalnya orang menjual pakaian, misalnya mereka bisa membuat domain website dengan pakaian murah misalnya. Atau orang-orang yang membuka restoran, mereka bisa membuat domain mereka sesuai dengan nama restoran mereka. Anggaplah misalnya abnormal, berarti mereka bisa membuat saja domain dengan nama restoran abnormal misalnya. Gampangnya begitu. Jadi teman-teman supaya mudah ditemukan secara SEO di mesin pencari bisa menyesuaikan domainnya sesuai dengan uh, jasa atau produk yang diberikan. Selanjutnya untuk memenuhi unsur-unsur SEO tadi yang nomor 10 adalah online profile. Jadi contoh seperti ini teman-teman kalau ingin mudah ditemukan secara SEO, kita bisa membuat akun di media sosial yang ada. Jadi contoh di sini nanti di profilnya teman-teman bisa memberikan link untuk masuk ke domainnya kita. Dengan cara seperti ini akan meningkatkan potensi supaya orang masuk ke halaman ke domainnya kita tadi. Selanjutnya adalah anchor text. Anchor text ini gampangannya adalah link yang kita bisa masukkan di kontennya kita. Seperti ini, kita mengambil contoh di sini bagaimana tahapan-tahapan yang bisa kita lakukan supaya sebuah tulisan itu 99% bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. Di sini anchor text yang kita berikan contohnya adalah tulisan dari Darmawan yang ada di websitenya. Di panduan IM dia memberikan bagaimana 9 tahapan untuk penulis supaya website itu bisa masuk ke halaman satu mesin pencari. Akhirnya karena kita mengambil salah satu sumber tulisan dari situ, kita memberikan anchor text di dalam tulisan kita ke websitenya dia. Itu kurang lebih mengenai anchor text. Selanjutnya adalah tag judul. Tag judul ini gampangannya adalah kalau kita ngelihat di backend-nya, kita memasukkan judul dari tulisan kita di dalam sebuah konten. Nah, di dalam judulnya itu kita bisa memasukkan kata kunci. Kata kunci yang tadi kita jelaskan, ketika orang masuk ke mesin pencari, mereka akan memasukkan kata kunci sesuai dengan informasi yang mereka butuhkan. Nah, kalau kita bisa memasukkan kata kunci itu di dalam tag judulnya, itu juga nanti akan masuk ke dalam URL-nya. Dan kalau kita menambahkan lagi kata kunci itu di dalam tag, kalau teman-teman memakai WordPress, maka si pencari informasi akan lebih mudah lagi menemukan websitenya kita. Selanjutnya adalah meta description. Kalau di WordPress bentuknya kurang lebih seperti ini. Nah, kalau tampilannya buat teman-teman yang mencari informasi kurang lebih adalah seperti ini. Jadi kalau kata kunci yang mereka cari itu match sesuai dengan apa yang kita berikan sama mereka, maka kontennya kita akan muncul di halaman satu mesin pencari. Masih di halaman yang sama, ada yang namanya SERP atau Search Engine Results Page. Jadi di halaman satu mesin pencari itu orang akan lebih mudah lagi menemukan kita kalau kita membuat satu informasi yang kita bisa perluas informasinya. Contoh seperti ini, kita buat informasi mengenai Soekarno. Kalau dalam satu halaman ini kita bisa memberikan banyak informasi mengenai Soekarno secara SERP, kita bisa masuk di semua urutan konten yang ada di halaman satu ini. Tapi untuk membangun ini tidak gampang. Cuma kalau teman-teman secara rutin membuat konten setiap hari, seperti yang kita bilang, satu konten satu hari, hal seperti ini bisa kita capai dengan mudah. Selanjutnya, kata kunci. Nah, ini yang tadi sempat kita bahas. Untuk mencari kata kunci, teman-teman bisa memakai Google Ads Key Planner, Keyword Planner. Di sini nanti teman-teman bisa mengetik kata kunci apa saja yang mau dibuat menjadi sebuah konten. Nah, kenapa kata kunci ini penting? Ketika orang masuk ke mesin pencari, sebenarnya Google itu merekam data dari daftar kata kunci yang dicari itu. Jadi kalau kita membuat kata kunci di sini, nanti teman-teman bisa menemukan ternyata kata kunci yang kita mau buat itu sebanyak apa dicari sama si pencari informasi. Kalau ternyata dia bisa dicari puluhan ribu, ratusan ribu, bahkan jutaan setiap bulannya, berarti potensinya kurang lebih ada jutaan orang yang akan menemukan kontennya kita. Nah, kenapa akhirnya SEO itu penting? Karena jutaan saingan yang informasi yang akan kita hadapi nanti ketika membuat website itu, bagaimana caranya supaya konten kita itu kita bisa masuk ke halaman satu mesin pencari di tengah jutaan dari data yang masuk setiap hari ke dalam internet. Selanjutnya, yang unsur ke-16 adalah indexing. Indeks ini kurang lebih berhubungan sama tadi peta situs itu. Jadi bagaimana caranya supaya konten kita itu atau website kita bisa terindeks sama mesin pencari?
dalam indexing ini kita harus memenuhi unsur-unsur yang tadi, peta situs dan konten-konten dan unsur-unsur yang lain begitu. Selanjutnya ada link. Link itu ada dua jenisnya, ada internal link dan juga external link. Internal link itu adalah contohnya seperti ini. Bagaimana caranya kita memberikan link ke sesama tulisan kita yang ada di websitenya kita. Contoh di sini kita memberikan link ke tulisan-tulisan lain yang berhubungan juga dengan SEO. Sedangkan external link adalah seperti yang tadi mengenai anchor text, kita memberikan external link ke website lain. External dan internal link ini penting. Kalau ibaratnya di Instagram ada likes for likes, follow for follow. Nah, kalau di dunia content creator, kita punya kebiasaan, kita saling merekomendasikan konten lain yang kita rasa bagus, supaya orang lain juga berkunjung ke sumber konten yang kita buat. Selanjutnya adalah optimalisasi konten. Maksudnya optimalisasi konten adalah, kalau teman-teman membuat sebuah tulisan, jangan cuma sekedar membuat tulisan doang. Usahakan di dalam tulisan itu ada gambar dan juga video. Dari sisi visual, orang akan lebih tertarik masuk ke sebuah konten ketika ada tulisannya, ada gambarnya, dan juga ada videonya. Itu kenapa konten-konten seperti di Instagram tetap memerlukan caption, konten seperti di YouTube tetap memerlukan deskripsi. Itu akan mempermudah orang untuk mencerna sebenarnya konten itu menjelaskan tentang apa saja begitu. Nah, kalau di sebuah website, ketika kita membuat sebuah konten, kita juga perlu memenuhi fitur yang namanya konten terkait. Konten terkait itu adalah kira-kira kalau contoh tulisan seperti ini mengenai SEO, sebenarnya konten-konten apa lagi yang berhubungan dengan SEO yang tadi. Contoh di sini ada ya, konten yang terkait adalah apa sebenarnya pengertian SEO dan juga bagaimana cara supaya kita memenuhi unsur-unsur SEO yang tadi. Unsur yang nomor 19 ada rel canonical. Ini sebenarnya udah lebih teknis aja penjelasannya. Tapi gampangannya adalah ibarat dia filter, ketika orang membuat sebuah konten, rel canonical ini yang akan dipakai oleh mesin pencari untuk menyaring konten-konten apa saja yang layak masuk ke halaman satu mesin pencari. Sederhananya begitu. Selanjutnya adalah redirect. Ya, redirect ini kita buat simulasinya begini. Jadi kalau orang masuk ke contohnya, kita ambil sebuah contoh lintadara.com ya. Ketika kita mengklik lintadara.com ini, dia nggak masuk lagi ke situs lintadara.com itu sendiri karena mereka sudah mengganti domain mereka. Ini diarahkan masuk ke ld2tv.com. Jadi kalau teman-teman punya domain yang ternyata entah karena unsur apa, mau nggak mau teman-teman harus mengganti domain. Jadi kita bisa memakai redirect tadi supaya unsur SEO kita tetap terpenuhi. Jadi kata orang masuk, jadi ada orang yang dulu pernah tahu website kita, domain sebelumnya, ketika mereka ternyata nggak tahu domain kita yang baru, kita bisa redirect mereka masuk ke domain yang kita yang baru. Selanjutnya adalah gunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ini tergantung kebutuhan di si yang punya website atau membuat konten sih sebenarnya. Kalau contoh di kita sendiri, kita membuat bahasa yang sehari-hari gitu. Kita berharap dengan cara seperti ini orang-orang yang masuk ke website kita, mereka bukan hanya sekedar membaca, tapi layaknya mereka ngobrol dengan teman mereka sehari-hari karena unsur bahasa seperti yang kita sesuaikan. Tapi memang kenapa gunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar ini penting? Karena orang mencari kata kunci di mesin pencari, mereka biasanya memakai bahasa-bahasa yang baku. Jadi kalau kita tetap memakai bahasa-bahasa yang baku, orang akan tetap lebih mudah menemukan kontennya kita begitu. Selanjutnya mengenai judul. Jadi banyak orang ketika membuat sebuah judul sebuah konten, sekadar membuat judul gitu. Kalau sekarang di YouTube ada istilahnya clickbait. Bagaimana membuat sebuah judul agar menarik. Tapi catatannya, jangan sekedar membuat judul yang menarik doang. Alangkah baiknya di dalam judul seperti yang kita sebutkan, ada kata kuncinya. Kata kunci yang tadi sudah kita riset itu, alangkah baiknya kita memasukkan kata kunci itu ke dalam judul. Kalau misalnya kata kunci kita sudah menarik dan ternyata tingkat pencariannya itu sudah jutaan setiap bulannya, berarti potensinya ada potensi jutaan lagi orang yang akan menemukan kita, dan potensi itu semakin bertambah lagi kalau judul kita orang yang nggak mencari judul itu sesuai kata kunci, tetapi ketika kata kuncinya itu menarik, orang akan lebih mudah lagi menemukan konten kita, orang akan lebih cepat lagi masuk ke konten yang kita buat. Selanjutnya
Unsur yang ke-23 adalah menulis sewajarnya. Maksudnya menulis sewajarnya begini. Banyak orang karena ingin masuk ke halaman satu mesin pencari, mereka berusaha membuat kata kunci sebanyak mungkin dalam kontennya supaya si mesin pencari itu bisa merekomendasikan websitenya kita gitu. Tapi di sini yang kita nggak boleh lupa adalah sebenarnya kita membuat konten itu untuk dibaca sama si pencari informasi. Mereka mencari informasi itu bukan mencari karena kata kunci yang berhubungan sama konten kita, mereka sekedar mencari informasi doang gitu loh. Ketika terlalu banyak kata kunci di dalam sebuah konten itu akan membuat orang ini informasi apa sih kok kayaknya maksa banget supaya kata kuncinya masuk gitu. Jadi perlu kita tahu bahwa sebenarnya baiknya sebuah konten itu harus dibuat juga untuk si pembaca, bukan sekedar untuk si mesin pencari supaya kita gampang terindeks masuk ke halaman satu mesin pencarian tadi. Itu kurang lebih penjelasan kita kenapa menulis itu perlu membuat sewajarnya. Jadi nggak cuma hal berhubungan sama tulisannya aja. Kalau teman-teman membuat gambar, membuat video, usahakan membuat kontennya itu sewajarnya sesuai kebutuhan dari si pencari informasi tadi. Gitu. Unsur yang ke-24 adalah tingkatkan kepuasan si pengunjung blog. Kita bisa meningkatkan kepuasan mereka dengan cara menyediakan anchor text seperti yang tadi. Kita bisa menyediakan fitur-fitur konten terkait. Kita bisa menyediakan gambar yang bagus. Kita bisa mensematkan video di dalam tulisannya kita gitu. Jadi unsur-unsur apa saja yang teman-teman rasa bisa dipakai untuk meningkatkan kepuasan si pengunjung untuk masuk ke blognya kita, websitenya kita, ke akunnya kita, dimaksimalkan aja. Gimana caranya supaya mereka bisa bertahan lama-lama di akunnya kita tadi. Selanjutnya adalah optimalisasi gambar. Maksudnya optimalisasi gambar ini begini. Jadi ketika kita mengupload gambar ke sebuah konten, jangan cuma sekedar mengupload. Usahakan sebelum kita upload, nama si gambar itu sudah kita sesuaikan dengan kata kunci atau judul yang akan kita buat, judul tulisan atau konten yang akan kita buat. Dengan begitu, semakin tinggi lagi potensi konten kita itu gampang ditemukan sama mereka di mesin pencari. Dan yang terakhir adalah umur domain. Sebenarnya ini nggak terlalu berpengaruh. Lama ataupun barunya domainnya kita nggak terlalu mempengaruhi domain kita atau konten kita gampang ditemukan di mesin pencari. Tapi kalau kita buat ilustrasi sebuah konten, sebuah website yang dibuat lebih dulu dibandingkan dengan konten yang baru dibuat, si mesin pencari akan lebih merekomendasikan konten yang lama. Tetapi kita bisa mengakali ini dengan cara kita bisa membuat konten yang lebih baik atau konten yang lebih lengkap daripada konten yang lama itu. Itu tipsnya untuk teman-teman yang baru membuat konten. Tetapi semakin cepat kita memulai membuat sebuah konten, kita rutin membuat konten setiap hari, maka sebenarnya kita akan lebih dulu direkomendasikan sama si mesin pencari di mesin pencari yang tadi. Kurang lebih itu 27 hal yang akan kita bahas nanti satu persatu setiap harinya mengenai SEO. Jadi kalau teman-teman punya pertanyaan apapun, jangan lupa nanti tanya saja di kolom komentar di bawah. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih, sampai ketemu di video-video selanjutnya.